Камчатканнан, Сахалиннан, Олохтом Мутаген, Буджукуской Куратан, Сахалан Мутаген, это вид. Он был на эти билдеры, когда бит, Каджас Курат был на Бахетнан, Палиалит Сахатан Манна, Джоннал Лорбутан Севестен, Эльбек, Ол Джоннал Лоран Калбут, Аян Тутан Калбут, Сол Рабар, Бихикура Патагар, Ол был на Белингник, Турунан, Улахан Тух Болар, Карстанар Сиддер Болар. Он на Кильбе, это вид. Археологи памятниктары, монументальные памятниктары, архитектура памятниктары, это к сердцу келлертивит. Урокку передачи ларга бей бидилен кабсевите поллака, блигин краты кылгастык арьех пытын багаравыт. Бу эгге, улакан эгге, өйдөбүнниктер эггелере кайдак, кайдарын, ону кайдак карыстыр бутын. Тойоты кабыллагана, колора иланы көрөр бейбиттардакка, мен салыям департаментмын, манна историктор, историк, он культуролог, юрихтектор, хухтарин керет, историк, минеры варп. Он нагалар юристар, землеустроителлер, кадастровиктар. Ол аты боллағына өйдөбүнниктері қарыстағын әйгеті юриспруденция сокон әйгеті болар. Сәп, сокон әйгеті болар. Ол ең екенне бейге терегаребит күрук соконларға. Бұ сокон сәттөн өз федеральный хоконден сүрін сокон болар. Үйдөбүнниктер карыстыгы элбах баха конунар катары кохолар. Сир соконун катары, байдол соконун катары, нолог соконун катары, уголовны кодексы катары, административны кодексы катары, сидбэгэллер, онын боларына этинне сүрін соконун мутна биха аттыгы бұд сеттуан үст федеральны хокону, бұ баланы кетігінчик келлаққа, бесгейін хүббе бескенугар ылылы бұта, ол онтан сағаламы дзе барата тарғаным бара турар. Бұл сокон тоғыр дүрір. Онына бігі өйдөбүнниктері, бігі өтіксердер бітін қарыстығы қанады дейтек бөтіне, етеніне ден тұғат әргіні бұл, оны қадда қат әбеті дейден. Бігі дүрін-дүрін үлелер кәмметегер манна қарсы хатшы бұд қолауыра, ардығар біле, кәлін ол туран әрекінің барын өйдөбүннік истерийскі здания, де онын қарыстанылықтақ, кейін оға онын қарыстанылықтақ ден өйдөбүл бар. Он ерен боллагана сокон этнен эти барата уверетели бетех документы кит бетех бета статус там матак боллаган оно сырхан боллар. Колора бакеген манна чокуска курака Ленин проспектер турбут чокуска курат бирка джаз сколатан диетин котрюте бапруга турбута онну бирка кел биттере билдерин курдук онну келем баран бу бир бастан диени котрюен реллер тоо котрюте рагати мана карстек канада диет бирну тууна бута диет. Бұл оллағына хоконлары ревет, реесті дары ревет. Бұл жей оллағына истерийскі солталағын, оны қарыстанықтағын тұғынан бір даған документы құқ, оны хоконға кеббедіқ. Оны олды чоны оллағына департамент полномочиеті бұл жейіні қаларын дейін тарғаммад. Обшествені струрсуын сөп, өт чоны оллағына бұл маны халатта, жүкуске халаттата, республика правительстады олдың істен сөп, істемен емесіп. Одарым боллағаны департамент егенін қарыстанар объекті кейдіғана дытылды бәді. Көрілді бәді, ұларытылды бәді, тем болу көтірілді бәді. Оның болы етеннік әгеға өлері бі бұғытынан бәчті бастығы өсірет бейі өлері бі құқуыны қатыры. Оның қылғастық қадды өлері бі тұғының көп сәрігіне бөлесе. Қолары бұл мен атты бар. Әлбіқ бағайы норманы қатыр, құқуыны қатыры өлері бі тен әттім. Мен бұл қолабыр құрды көрсегенсе, бір қолабыры бұл минатты бар, бар истерийский графический атлас ғорды екуыз кеден. Түгінші 905 сыллаққа Попов Пантелеймон Васильевичтен ұлыған этноғы ұчуынай бұд, ұтықтанар кейбет оңыран қалылар бұды. Біленгі тұрғынан самы тұттылар, жүкуской қорат кварталларын, архитектуратын, бұланын, үйретерге бір тұттылар документ болар. Ол ұны құлығырам, ұны бұл кене ұрғедан қалылар, оңыран қалылар бұд, жүкуске көріттігінші 916 ғылағы картата бар. Оны ұлға мен бейі қаддықына өтейден. Олық тоқтыр бұқы радияны, істі, телевидениені көріғі дебіт болылық қыдына. Екі тігінші сүйтбі ғылаға жүкуске көрі қабылылар қаба ұртытығар ұлыған археологиск
билигин илтүмен жетин суоннуги. Онно 300 такка квадратный метрин бие кахын урбуппут. Ким интерьер гир ки барта калем көрбүтө, албетте кеп сайыппит. Экскурсия буппут. Ол буллана ол оно кахар бутыгар да бие бу жетутулларын бутыгар краеведтер, бие бебетте департамент. Кахы тех бутын натаген такастыр тухка турмуппут. Оно кайда такастава бутыйде. Колор буллан бу картанар ябыт, оно көрдүйбит. Ол точканы, он туго пара эти сир бу урку ата Астраханск-Севский квартал дин хеджеребетсе. Он уллан бу туго ябыт, атлахар ябыт, он уллана Астраханск-Севский квартал дин тахсенкелер. Пантельмон Василий Шумот бу туго. Он на же бу квартал гар тух же турбута, кас же турбута, кахайтры кемнега, тух султалах, тух умолео джандролар буттара, урулла хеджер. Ол ата буллана бе антон сеттерамид, көрім бұрын бұ мана қайық бұдын нады бит, манна қастақ бұдына, өреті үйлетін еттақ бұдына, әлбіг суылталақ истерическай бұлымналары бұлық күні сөйбеттен енді таққан кәлір. Ол аты олығаны беге білген туымет қарыстары ғыннақ бұдына, туымет үйеті тәрі ғыннақ бұдына, источниктарға, бұлыргі документарға дере қарай бит. Әбетер болығаны, екітігінші сөйбе бір сылаққа сетенне саңатығар республика дүнен информация тарғамыта Ленин проспегін ремонтны ғыджан, доғырдығы болысатын аттығар театр опера балеты ұтары үлді әлбәкке көмейті көңілдеген. Бейі бәбет соғы бұп бұд. Онны болығана чақчы бейес көмей көстігіде, онтын өретілі барадын істіғана айтақсан іспеттірі, әлбәк көмей көстігіде. Оны мен ол тұғына мен әлбәкті ғыр бұп бұ, көрді бұп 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 бұ Сохою бол бұлтасы. Қолару маңық бұқаттыны көрді оқы, кейін оқыттыра қанан бағалары көстіптір. Николска таңырадан жеті көмейлер қанына қыталары көстіптір. Бұқродеске таңырадан жеті көмейлер қанан қыталары көстіптір. Онтон Тройске таңырадан жеті қанан қыталары әме көстіптір. Онтон көрбі маңына олығана бұқарта 1916 ғылдағы картаға еті көмейлер оқыттыр. Онтон дерің әтін өрден көрді оқы. Өсі оңақсыз үйе ұрттотынағы қартылар көрді дұққа, бұ селге Тихвинскай таңыра жеті тұп бұд әбеттен тақсан кәлір. Ол аты олығына криветтір үйретінлер бұд, көмейлер Тихвинскай таңыратын жетін көмейлері әбеттен сабағылығылар, ол Тихвинскай таңыратын жеті батчығыларға тұр бұдтар еден, оның еті білген криветтір бұд, Пантелеймон Пантелеймонович Петров, ұшынайдар бұд. Виктор Михайлович Диакона абагалыларынан эти көмүүлөр бүгүн болгон оңаксыз үй ортотоңго онун эки сагырынагы кемдерден. Ол жогуска курталык токторун көмүүлөрү беттен сабагалыйлар. Эдин итинне бири билер битинен бары билерлер жогуска курат кийин өттө үрдө албак көмүүлөр үрдөлөргө турар. Барата агыс сиринин көмүү бары деген этилдер кырадагына улахандаган туу улахандарынын билер билен тур Николайска таңырдын жети Богородицкая таңыратын жеті, кәлін білдіп татар, еврей таңыратын жерлері, көм-көмейлері, оның туғалары барыта еті білген үгіз көмейлер жүкөзге көрат олырыр жерлері болан тұралдыр. Оғын еті Николайская таңыратын жетін көмейлері әтірі біп болдыққа. Оның индикетін дағаны көмейлі көсітті тұрғақтар егемет сабақ алды ебіт, оның Онны біләмбет. Өтчеуіне де бұ карталар источниктен көтігілдендір, бұ маңнық тәрәбет. Бұ таңыра жетігер көмілі бүт жондыр маңнығып бұт тәрәбет. Ол аты бұ батча үйетін әға жондыр болуқтырын сөйбетті емет тақсан кәлір. Өдінне әмей қолы бұр бұлырын 2-інші хүббек кеғылаққа қатас серегер сәтті көміні ғаз турбадын тардачылар бұлан ұлбыттары. Онны археологтар тұтынына баран Соловьев Елена Николаевна, Прокопьева Александра Николаевна барына тұтынны бүйріп біттірі, онына үрді әшуей интерегіне сенсационны да екіп көмейлері тағы біттірі. Ол онына мие бірі өйдіген көрді өққі қатас серін әлірін көріп болдық. Республика әтіндік слушайдар ұрдың әлбәқті қатас серігер тоғыры тақсы біттірі, әтінді олары жан жет ұттуыта кейін оқтырын үрдігер массава. Баратуралар. Білігінде тұттайын жалар. Ол аты болан ұру табидар қойуд сири қағарғын нақтарына, туғы барыр, бағаны үйті қағарғын нақтарына, туғылет жамыт қағарғын нақтарына, сири қорытарғын нақтарына, әді көмейлер таққа тұрғықтыр. Ол тақса тұрдақтарын айы бейет емед онны. Өретеммед бұ әдді өлететілуіт бұлырын барбыт қағылар кәтірі хевес қалан бұ
сабағалдығы. Кейін уақыттары, ол қатасты кені болуын, Никольске таңырды дегенін болуын, Богородеске таңырды кені де болуын, Қырыстанар сербөйінден ұрыт документтары ұңғылы батақтыр ден білейді бейді. Гранысылыр бұғылы батақтыр, режимдер ұлықтымматоқ, бей паспорт ден атты бұд, мұнда қас документуға айы, объек айы паспорт ұңыра бұд. Республика дүнін барыта тұғыншағы сүйіс сәтті өніс Қырыстанар объекті ақ бұд. Онтан жокуске көрет егер, әтті он алтта объект культурынан следеден атты бұд. Олар барытын қырыстыр неманы туғынан туғаны бұд, паспорт нөңе туғаны бұд. Қас объек айы маннық паспорт ауат тұры бұд. Бұ казначейство, таңыратын казначейство деді, бұлдырын реставрациялайын бет әбет бет, бе автономы бұд сүйіс сылы берден. Олынна ол дейіға бұ маннық паспорт ауалды бұд. Тұқ бар объектар бұдыған барытыған маннық паспорт ауалды бұд. Манна ғұрылы жар. Бұ объек туға қырыстанара, қайдыда қырыстанықтаға, қағаңғыттан қырыстанара, ең барыда ғұрылы жар. Бұл Национальный библиотека исторический салады. Бұл білген ұлықтауықтыр НВК көметінен, радио көметінен білелілер әлбәк сүрін қырыстанар жерлер бұл Национальный библиотека жеті болуын, казначейство жеті болуын, Никольская таңырата жеті болуын, Троевская таңырата жеті болуын. Иде білілер объекттар бұлсы. Емельян Ярославский олар бұд жеті, Ярославский атының музей ол бұрығыр, Алмаз Ерген банд жеті әрге қорыт кварталығыр, Максим Кирович Амосов олар бұд жеті, Алмаз Ерген банд жетін тән чугас тұрар. Итіне білі бітсіп. Оның тағынан үшеддік білілі бәт желер бағылыр. Қолары мен Ақтан Ағыметі Мегалкин кварталы. Мегалкинден революционер бір атығыт олар бұды. Ол олар бұд үс жеті, бір амбар, оны екі жеті. Олар болғанына білеген экспоцентр, әрген жетін онынғыр тұрдығына көріндіден чөзір мұраңға тұрыр бұдтыры. Ол болғаны үс әбейе қарыстанар әбейек бұғытынан тұралылар. Бұл болғаны бағасана өт, әне жоқызға көрі жағылтатын қатыры, әтіне түймет көрі тұлықтауықтыры сыннанар, бағар қонар өлі дегілдері болын сөтті ағаты ден бағаны алақ бұд қанан барын әтіне бақа туаға тақсарға проекттар бағалдыр. Әне кетін әтіне қамыға ден әріне біт. Ол жиелер туаға тақсықтарына үдді әжөй болуғады. Оны Джон Белетегер Беге әлбіқ памятниктері ара-ара бұд архитектура, онына искусство кенігер демедісі. Қолы бұр архитектура кенігер білден тұрар жиелер бекерелер. Әппет Мегалкин кварталы, Никольская таңыратын жиеті, библиотека, Национальный библиотека жиеті. Оны тағаным болылығына дүсі бір категория өдөбіндіктер болылар, қолы Ленин памятник. Білін реставрацияда бара тұрар, әні көгін балағаны егер бүтірділі тұрырықтақ бұд. Әбетір болылығына бұ Кулаковскай памятнігі, дұғырдығы бұл осатығыр, Василий Васильевич Никипров үддөбіндіге үлттімен анын аяғар. Әті болылығына әмі бір категория үддөбіндіктер болылар. Туғы құраталы ақтар еде. Архитектура үддөбіндіге, оны бұ искусство үддөбіндіге. Архитектура үддөбіндіге защитная зона дейінен қырыстанар. Ол аты болығына архитектура памятник тұрады, қалуыра Национальный библиотека исторический салатын ұлын көрері болыққа, етінде защитный зона ден документ білімдерін тұрар. Ол аты бұтылатығыр сол тұтуыта, оттардығыта, тұқ бар инфраструктура барыта контролланыр. Улаған жиет тұтылуы ұқтақ, улаған объекттар ұңғылуы ұқтақтыр. Ол аты болығына бұл исторический здание аттығыр төмет тұту барар болығына, ол барар тұту бұ жиені тас көрімен бұртылуы ұқтақты. Оларды ұқтақты. Қолырат исторический библиотека аттығыр тұғымыт ұлған әтәсті жиені тұтан көрісті әқпетінде беге тұғық бұд хүтен қалын сеп, бастадан тұрын көсті үйттер, екі сәттінен болығына адио темерен керім барын сеп болығады. Ол ең болығына 100 метрелік защитный зона дейін ұлықтыныр. Еті үрін ұлыған проблемы болыр. Білген еті қағал қалар бұдығыр кәпсі еғіп. Етінде
Колор бит деревина тросеп, кракет деревина. Олар тутугар, улуки олар бутту, туара бандан историска солталах архитектура памятника тур. Он ок рана галан кемстек бетне, сюз метрелях защитна зону вескен калана, бу деревина инника сайдитлыга баратыгар абудыл нэсэ. Диста тутарган нахтарына, осколы тутарган нахтарына, гараж тутарган нахтарына, солтардарган нахтарына бараты хюбда улыган этне калгалар көрсөктөрүнс. Олим буланы Биримит архитектура дөвүннүгүн охранага ларгын накпутна итине баратын учурду. Он табуллар боллагана көттөр хатык бунсе. Эбетер боллагана пока алар атын статусу иңерен баран пока алар статус иңерери токтотон кебек бутан эмесе. Ондук он ток баритине инициатордор кытыры итине үддөтү үлөтүн үтөбүт. Осының жүкүскай көрөт таскы стүйтүгер итинде архитектура солтуда хүрдө алган. Билем беге үлөди хиджамат хүрдө комоё бут элбах багай бастын архитектура үлдөвүнүктөрүн хүтөр бекилеттен хүрдө албах хүтөр хүтөрлүү бут. Ол документтарга көрдөк карыстына оннор карыста болга кирбит үлдөвүнүктөр эмесек бүттер. Эти беги бар билер тыгын башны деген надворатны башны бут. Эбетер соленой лапка демет, эбетер кружала джелере. Им брат эти хюрдёчуи архитектура үдөвүнүктөрү. Ону таганан беги бастын жомут олор бут джелере. Аданский район болдун, Гаврил Васильевич Серафон топ болдун. Джелере бетин кемеретинне хүппүттөрү. Тон оннук жугуск сирсирайы оннук бар, биле эпикалы. Былырынгын ахпыт үттэгад эбедевкелны оннук сүппүттүгэнлер элбэхтар. Оно так олигин была блигин, бихи улевит солтата дусе сытырхан таксан ту тутан калуп бутын туақ барынан карысты хатам бутону энеке колюнерге калар тугар улелих таяқ биттен. Оно олигин была ганы блигин элбэк актуарный ден эти кэсэп сэри тэгэнче тогас үстюрдөн бир, тэгэнче тогас үстюрдөн бес сылардаға сэри кэйбыт бойынларга, өлбыт бойыттарга, онна үйдөбүнектары карыста болгалды. Республика дунан барда колбан оннук түсүс биенче үндөбүнүк бар. Онтон сүй сүрбө тогуга акрааннага турар. Жокуска керекке коракка билден турар. Хам элбек улаган үндөбүнүк бүт кайы болусата болар. Эти эме карыстанар селинен кирети танка. Эти танка на карыстамы баратын эти территорияны эме этиктер сүрбөт болар. Онтон онун этине калин-калин бихи көрөбүт. Память үндөбүнүгү турурат таганы карыста болга ылаатыр документтер комуу түгөндөр эми баалар онда элбага үйрөтөн көрөбүт колура бу манны үндөбүнүк ПВХ үйөтө ок ПВХ материалдан то пластик материалдан оңолдуу болгону билден турур аяк сылынан аджана ийтиги турдагана итинне кагылдыр иш көктөрсө онда ми көрөбүт олорун болгону бирдилен үндөбүнүктөрү үйрөндөн болот бул жатайга бар Мемориал Победы дед үйдөбүнүк бар, тэгинче 1995 жылдагы турбут. Колору бубандык үйдөбүнүгү бу үйдөбүнүгү көрдөккө отчотого кем архитектурата, стилистиката онна бу автордор көрүүлөрү бар деп чүп атып көрсөтөйүнчер. Бетонтон оңолдубут. Бу алан бу ПВХ-н темир да болбадык, чугун да болбадык апекалды. Олорун болгону улуктук зондор үчөдүк ылспыттар демет. Бу былырын бу объеги охрана кылбыт. Мантанала бу объект карыстанан болор анан уларытан даганы көтөрөт даганы обшипкалан кебер даганы краскана краскалан кебер даганы болбулар. Сериге анан үдөбүнүк болла даганы ылаатыр дени беге аны жону катары консультация деп. Онда кекке элбике улахан буланарда акпут. Археология өттүн ылан көрөрү бит боллакка эти билигин эгер көрдөт бит карталына себестен аны сайын Чернышевская улусага Урку банник турбут жетин оннугар. Деологан археологический раскопка барыхтах. Олон неме билинге беги археологта бут специалистар бут Виктор Михайлович Дьяконов, Соловьёва Елена Николаевна Номно үйрөтө айтжанлар анан. Хүбдө элбек бугумто онну катанныйга онну улуктоктор келен көрүктерин кыттыктырын багар болдуктарына услугун уратык бүттен. Этебин беги билген улган үлөнү хагалаты бут Центральный кинотеатр пайм үдөбүнүк статуун иңерерге манна мие элбек калгалар баалар утарсы да бар дияка төйдө кабылдагана этинде Центральный кинотеатр памятник болгон калгаларына билден турар эти тулатыгар катчактыны барар
инфраструктура там дегар, а то на объектах тулулларгар, киоскалар тулулларгар, бенете экрана калар духалбат, то есть мы просто туран календарь улим была, эти на барате не видят, это будет, а нам индикатин мяна варжинне ушугай, сонра бхи истиакпи, и кисет нам была на портопсковской баре порто порто району гар баре билер объектах норока теремокти наттанар, эти была на алси урко база табулар. Один не блин экспертиза не только документы уверяет би краевед под эксперт под Петров Пантелеймон Пантелеймонович. Один не мне охрана лар только вопрос тут да. Я мне долго как галгалар да, то есть как охрана лар его под блин турар порт салтата, джугуска корот порденче салтата. Хоть долго как была на гавит. Площадка, лартехтавит, парковка, тенкегатехтавит, хэнгэн объекта тутулдухтавит. И че би объект блиген баратагартин на качахтин, улартин, келлер болан калар, олен, идинна бейгеми порт жалтатан катаре сүрлэхэвит. Кайда табгастагадан порт оройуна тахайдыгар, мэхэдди хухтавит, онна би истерическай суобутын дэхитарей хухтавит, идинна үлэнэгэ тахайдывит. Ол курдо кас бидди объектка, тынатынах ки курдук сыгынамыт каддак кына бу деңге хүндө болгон толкундары сүйлөгөнү үтөтөт. Археологияны катары, архитектураны катары, бу искусство деп некоторын катары дөсөбү мен туспатутана темеде этексиндер. Туймада кочотуган барда 16 этексит бар, эти 50 кини жондорун өбөгөлөрүн төрөттөрүн катары хебесте. Эти барда 204 гектар бие охранага ылан олорабыт. Инде бары билер сербит үс катын диян туймады хыгы болар сере. Ол тәгәр бар, өтек көл сердер, сайсыр көл кытырыттан баран әлләй олық сөйбіт үс дейттен сере, кені бастығы үхығы ыспыт сере бар, өтек серенің білдерінен тұрар. Бұл тұспайге болы білген бие сайсыр көлге, көлі метек серенің білдерге үліне это делают экспертизы, то есть он ну или баратурар, и тем не туспа был так, и некоторые чачур мураны мне саха серен бир так серен билдерилдер булар дед багасанна лахпат. Он на туго теме тей, эльбак пагае истерийска солталак джиелер, и дубинюк бухетнан тухта храна стату вахтуралдар. Мин билер билен сорок сорок джиелер, номну абле улардалдар. Этапы киренерелдер, онан иннекеттен жон тугатак кара болды. Ханата келин иллері болды, бұ жене көтүрі әргіндар оны қандық кына бұл дейден тақсы-тағыстағынан мен етіне тоқтен етемеді. Қырыстық бұтын, бағарар объекттар бұтын білеген документтарының ұрық бұтындады. Тойды етікі, бұланы баратын қолды бұтын кәніне, үйбаға проектағыны бараты көрілі бұтын кәніне, бу тутулары турдаганы келен токтото да хатыр хүрдө улган ырыган департамент аны көмөлөр кыйга суук онда чист бу халаттан эле тутулуктан калар ол эми болгона общественность бидилер краеведтер бу же халыктак дип буллак бутуна билен кырсылыктанады колор ден улак көрдөккө бактар ыйталар мегиттен бехес оскола бұға тұрдағын ұлтұрдаға, бес ұсқолан тоғы көтерін келіспеттер еді. Мен әппетті бүйт, бес ұсқолы көтерілі бүйті ақыраны статуға ұлық болады. Олады олар статуға соқ болады, кемді көміске аналар күйіға ұлық факты ұқуын өттінен. Онан әкеніне тоқтылы ұлық өлі бар ұлықта, әкеніне әпшесіне көміті ұлыған болуған. Бұл өйді бүйінектері қарыстыр бұл тегер. Бәл мен саны ағар әкеніне де үстеріне білер нады. Культура не хвилюр, этактир, муропут, урокутон, карстихатир, бага, эти барата, чахче, надалах, эйги болар. Өлерім боларанна, хүрді олақан етінне оролу ойнюр, сокуону били. Сокуону били қанады. Оның боларанна етінне бі күрук үлілігі жалталары кетірі, оның некетінде етінне күйі, етінне сайындары тұруқтағы. Сокуону үйретен. Кені қадда өлелектеген, қадда бұ сокуону туғаннақ бұдына оңыран тағарық бұдын сөйбейін, туғанна қалдық бұдын сөйбейін дегене. Бетінде өлелеге бұд ұрдық. Онан общественниктар ға қорадалықты ақтырғыр әттеем әте бұл білеге. Иннеке көліуіне ға білеген тұтан әджер бұдын қалары сұрықтан. Хокуонлар үйретен, хокуонлар дүсі үйретер
Крат, это колокол на хелда, то ретро, то ребель, то рекол. Он был на этим небе туханных так. Он на бильянтуре, кас этихи, дарана, кас багасана, уларта, уларстата, анкеллана, этим небе, кроме была тревога. Он калин общественность, который Эхикеме готнен уголла тура сурным оллан джетин реставрация табара тура бейл бидюхтэх. Валериан Василеп джетин билеген эме бидделен вестардар, улан улилихи джаллар, маньеттақ олын джетин эме улилихи джаллар. Республика дүнден түрлі тан таққа үддөбінің апшесінің насбағатынан үретанғылына. Эти барыты бейе қас олта түрде олған болар. Онан энекетін нағаны әтінна бейге улилихи тұрлық бұд. Онын тоқтолы оқып барықты ақтен бейін.